بسم الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Лераме вежарий, вай хӀокху баттахь къахьоьгур ду хӀокху жайни тӀехь. ХӀара хӀун жайна ду аьлча, воккхачу Ӏелам стага, Салихь ибн ТӀаха бохуш волчу Ӏелам стага яздина жайна ду хӀара: «كيف تصلح لسانك؟» Мотт хӀун дича толур бу, АллахӀ реза хир волчу кепара? Мотт, хӀоранна багахь мотт бу вай. И мотт могуш, дика хила ма-беззара, мотт цунах хӀун дича хир бу? И аьлла цӀе йолуш долу жайна ду хӀара. ТӀаккха къаьсттина вай хӀокху мархий баттахь 10-15 минот лекцеш иштта хьовсур ду вай. ХӀунда аьлча оцу матто хийла адам вовшахтуху цо, хийла адам вовшахдоккху цо, пачхьалкхаш вовшахтуьйту цо, хийла нах бойу цо, цундела и моццул коьрта ду бусалба нахана. Цхьаволу стаг ша марха кхаьбчахьана, халас, яам ца йиъчахьана Ӏуьйранна дӀаволавелла, хи ца мелчахьана, кхидӀа дерг кӀеззиг бала болуш хуьлу. Цундела и мотт, валлахӀи, доккха ниӀмат ма ду и Дала вайна дина, доккха дика ма ду иза. Амма оцу меттан дола хӀун дича далур дара те вайна? И мотт хила ма-беззара, мотт муха дӀанисбийр бара те вайна? И хаттар ду вай. اللسان, اللسان олу Ӏаьрбаша маттах. اللسان حجمه صغير. Мотт жима меже ю и дегӀа тӀехь. Жима. وشأنه عظيم, шегахь долуш долу хӀума доккха ду цуьнан, боккха бу цуьнан делахь. وجرمه كبير, цуьнгара хьадолуш долу къа инзаре доккха долуш меже ю и вай дегӀа тӀехь, и мотт. يظهر ذلك من قوله تعالى. Оцу матто деш долу и къа доккха хилар тӀенисво Делан дашо, Сурату Нур чохь долу доьалгӀа аят. والذين, и нах, боху Дала, يرمون المحصنات, оьзда хилла болу зударшна цӀераш тоьхкуш болу нах. Оьзда болуш болу зударий, царна цӀераш тоьхкуш болу нах, уьш оьзда бац аьлла. ثم لم يأتوا بأربعة شهداء, виъ теш воцуш, цара олуш долу дешнаш, цара олуш дерг аьлла, يرمون المحصنات боху, шайн матта тӀехула и зуда иштта ю, оьзда хилла йолу зуда, цуьнан хьокъехь къамел деш волу стаг ву иза, виъ теш ца валош, ша дуьйцучун. И меттехь и доккха къа ду цӀе кхоллар. Оццул доккха хила долуш долу и къа, и преступление мичара хьайолуш ю, маттера хьайолуш ю иза. Кхечу меттехь боху Дала: لعنوا في الدنيا. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات. Бусалба болуш болу оьзда зударшна цӀераш тоьхкуш болу нах, لعنوا في الدنيا, дуьнен тӀехь Дала шайн неӀалт аьлла нах бу уьш боху. والآخرة, эхартахь Дала шайн неӀалт аьлла нах бу уьш, ولهم عذاب عظيم, царна доккха хила долу Ӏазап ду шуна боху Дала Къуръан чохь. Сурату Нур чохь ду и аят. يوم, де ду боху Дала кхин, تشهد عليهم ألسنتهم, церан меттанаш царна тоьшалла дийр долуш, царна дуьхьал. Кхана догӀун долчу къематдийнахь оцу матто хьуна дуьхьал тоьшалла дийр долуш. Ахьа лебайтарх ша эццахь, хӀокхахь. وأيديهم, церан куьйгаш дуьхьал тоьшалла дийр долуш, وأرجلهم, церан когаш тоьшалла дийр долуш, بما كانوا يعملون, цара еш хилла йолу Ӏамал бахьана долуш. Доцца аьлча, واللسان هو بمثابة القائد الأعلى لأعضاء الجسد. ДегӀа тӀехь уггаре коьрта меже ю иза. Оцу меженийн хьалхаваьлла тхьамда ву иза. إن استقام استقامت. Хьан дегӀан ерриг а меженаш, и мотт нислахь, тӀаккха нислуш ю. وإن اعوج اعوجت. Нагахь санна и мотт нислахь, хьан дегӀ нислуш ду, и мотт галбалахь, хьо хьой галволуш ву. Цундела аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: إذا أصبح ابن آدم, Ӏуьйре тӀе ма еанехь, ойла еш вайна хӀоранна а ду шуна иза. Ӏуьйре тӀе ма еанехь, хӀора стагана боху, ابن آدم, вай ду, Адам тӀехь ю иза. فإن الأعضاء, ерриге а меженаш вай дегӀа тӀехь йолу боху пайхамар. Ойла еш, تكفر اللسان، أي تذل له وتخضع. Хьасталой, сийсаз хиле, оцу дегӀан йисина мел йолчу меженашка дехар до боху цара. Дехар до боху оцу матто. ХӀора адаман тӀехь ду иза. Вай хӀора стаг вуй, вай дегӀа тӀехь мел йолчу межено гуттар а хьасталой, сийсаз хиле, гуттар а чӀогӀа дехар дан дӀахӀутту боху вай матте. اتق الله فينا. Хьо кхоьллинчу АллахӀан дуьхьа ларъяхьара ахь тхо. Меженаш. Оцу матте кхойкху боху цара. Хьо кхоьллинчу АллахӀан дуьхьа тхо хьо бахьана долуш жоьжахати чу ма кхиссахьара ахь. Вайна пӀелго, куьйго, коьрто, кого, доӀахо, ва ша мел йолу меже ю-кх иза. Вай дегӀа чохь мел йолу меже, хӀора Ӏуьйре тӀе маца йогӀу. Вай матте дехар деш, гуттар а сийсаз хила, гуттар а чӀогӀа охьатаӀе, хьо кхоьллинчу АллахӀан дуьхьа тхо лардахьара, тхо ларъяхьара аьлла оцу меженаш. فإنما نحن بك. Тхо хьох хоттаделла ду хьуна, тхо, хӀей, мотт. Тхо хьоьца цхьаьна ду хьуна. فإن استقمت استقمنا. ВаллахӀи, хьо нийса хилахь, тхо нийса хир долуш ду хьуна, олу цара оцу меженаш. وإن اعوججت, хьо галбалахь, اعوججنا, валлахӀи, тхо галдевлла ду хьуна. Сахьихь хьадис ду иза. والقلب حجمه صغير. Иштта дог ду. Меже ша жима ю иза, شأنه عظيم, амма болх боккха бу цуьнан. وأمره خطير, чӀогӀа кхераме ду и, кхераме меже ю иза. Иза иштта رعيت, и стагана тӀехь Ӏуьналла дарехь, куьйгалхо лоруш ду дог. إن صلح القلب صلح الجسد كله. И дог тоделча, дерриг а дегӀ толуш ду, وإن فسد فسد الجسد كله. И дог галдалахь, ша дерриге а дегӀ галдолуш ду. Пайхамара ала аьлла: ألا, ладогӀа шайн нах. وإن في الجسد مضغة. Оцу дегӀа чохь цкъа Ӏовшшал жижиг кусок ю шуна. إذا صلحت صلح الجسد كله. И кусок, и жижиг кхоччуш тоелла елахь, дисина дегӀ тоделла хуьлуш, وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب, и галъялахь, дерриг дегӀ галдер долуш, ладогӀийша, и дог дац боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وهناك علاقة بين القلب واللسان. Мотт, дог вовшах хоттаделла ду боху, юккъехь гергарло ду боху. يظهر ذلك من قوله تعالى. Дала боху Къуръан чохь. Дог, мотт вовшах тасабелла хиларан билгало юьйцуш, الذين آمنوا боху Дала. И нах, иман диллина болу нах. وتطمئن قلوبهم, церан дегнашна синтем хуьлу шуна. Маца хуьлу иза? بذكر الله. Цара шайн матта тӀехула Дела хьехийча. Матта тӀехула Дела хьехийча, церан дегнашна тем хуьлу шуна, синтем хуьлу шуна. ألا بذكر الله, оцу матта тӀехула Дела хьехаварца تطمئن القلوب, дегнашна синтем ца хуьлу боху тӀаккха Дала. Оцо хӀун гойту? Дог, мотт даим вовшах хоттабелла бу. فالإنسان يصلح ويستقيم بصلاح القلب واستقامة اللسان. И мотт, и бага нис ца елча, стаг нисвелла лоруш вац. И мотт, и дог. ويفسد ويعوج بفساد القلب واعوجاج اللسان. И мотт, дог галдаларца ша веггал волуш ву стаг. فإن طاب القلب واللسان طاب الإنسان. Доцца аьлча, и мотт нисбелча, дог нисделча, ша дерриг а дегӀ нислуш ду, толуш ду. Цу хьокъехь Лукъман ал-Хьаким бохуш вийцина Делан дика лай ву вайн Къуръан чохь. Лукъман ал-Хьакима عبدا حبشيا хилла боху иза. Акха Ӏаьрби. نجارا. Пхьола дечиг пхьар хилла иза. فقال له مولاه. Лай хилла иза цхьана долахь, шен эли а волуш. Оцу элано цхьана дийнахь Лукъмане аьлла: اذبح لنا هذه الشاة, хӀара уьстагӀ буьйр бу ахь вайна. فذبحها, Лукъмана бийр бу и уьстагӀ тӀаккха. فقال: أخرج أطيب مضغتين فيها, аьлла. Цуьнан элано элира боху цуьнга: оцу уьстагӀ тӀехь уггаре дика ши меже хьаяккхахьа, аьлла. فأخرج اللسان والقلب. Лукъман ал-Хьакимас дог, мотт хьабаьккхира боху оцу уьстагӀ чуьра. فمكث ما شاء الله, тӀаккха цхьа хан-зама дӀаелира и шиъ иштта лаьтташ волуш. ثم قال: اذبح لنا هذه الشاة. Кхин цхьа уьстагӀ бигийтина, и уьстагӀ бехьа, элира цо, цуьнан эло. فذبحها, и уьстагӀ бира цо шолгӀа. فقال: أخرج أخبث مضغتين فيها, элира тӀаккха цуьнан эло. Уггаре боьха ши меже хьаяккхахьа оцу уьстагӀ чуьра, аьлла. فأخرج اللسان والقلب, дог, мотт юха а хьабаьккхира боху цо. فقال له مولاه, цуьнан элано цуьнга элира боху тӀаккха: أمرتك أن تخرج أطيب مضغتين, ша хьоьга уггаре мерза, уггаре дика хилла йолуш йолу ши меже хьаяккха аьлча, فأخرجتهما, и ши меже хьа ма яьккхира ахь. وأمرتك أن تخرج أخبث مضغتين, ша хьайга омра дича уггаре боьха ши меже хьаяккха аьлча, فأخرجتهما, и ши меже юха хьа ма яьккхира ахь. فقال لقمان, Лукъмана жоп делира шен элана: إنه, يا مولاي, хӀай шен эла, إنه ليس من شيء أطيب منهما إذا طابا. Хьуна цхьа хӀума хаьий? И мотт, дог нисделча, цаьршиннал сийлахь, цаьршиннал цӀена хӀума я ма яц оцу дегӀан чохь, элира боху цо. И шиъ цӀанлой, и дог, мотт, цаьршиннал цӀена хӀума я яц хьуна, хӀай шен эла. Юха элира цо: ولا أخبث منهما إذا خبثا. Амма бакъ ду, и дог, мотт галболий и шиъ, цаьршиннал боьха хӀума я яц хьуна оцу дегӀан чохь, аьлла, оццул чӀогӀа хьикмат делла хилла Лукъманана. فهذا لقمان آتاه الله الحكمة, Дала мудрость делла цунна. Хьекъале дешнаш олуш хилла цо. لأنه أصلح لسانه. Шен мотт шен метта дола дечех хилла Лукъман. Шен мотт ца оьшучу меттехь эрна бекочех ца хилла Лукъман. يقول ابن جرير, боху тӀаккха: لقمان عبدا أسود, Ӏаьржа лай хилла боху Лукъман, غليظ الشفتين, доккха ши балда долуш, مصفح القدمين, боккха ши ког болуш. فأتاه رجل, цхьана дийнахь стаг веана цунна тӀе, وهو في مجلس أناس, нахаца охьахиъна хилла иза, урок еш, дарс еш. يحدثهم، أي في دروس علم, Ӏилман дарс еш хилла и нахаца. فقال له الرجل, оцу стага аьлла-кх цуьнга: ألست الذي كنت ترعى مع الغنم في مكان كذا وكذا؟ ХӀай къонах, хьо селхана томара цхьа хӀун динчу цхьана лам тӀехь уьстагӀий дажийнарг хьо вац? Цхьана меттехь дагадогӀу, хьо ма вара и жаӀу. فقال الرجل, дера, ахь вуьйцуш верг ша-м ву, элира Лукъманас. فقال: نعم. فقال الرجل, Дера ша ву хьуна и уьстагӀий дажийнарг ахь воьдуш верг. ТӀаккха оцу стага элира цуьнга: «فما بلغ بك ما أرى». Ва тахана хьо оцу дарже кхачийнарг хӀун ду тӀаккха? Яъни диканиг дӀа ала йиш йолуш, вониг Ӏадита ала йиш йолуш, хьо оцу Ӏилман дарже кхаьчнарг хӀун ду дийцахьа аьлла. فقال لقمان, Лукъманас жоп делира боху оцу стагана: дера ду صدق الحديث, шен метта дола дира ша. Шен метта дола дира ша, бакъдерг бен ца долуьйту шен багара, والصمت عما لا يعنيني, шена бала боцуш долу хӀуманций волавелла лелаш вацара ша и дуьйцуш. Шена бала боцуш долу хӀуманца и мотт лебеш вацара ша. Цундела, хьалеме вежарий, хьалеме бусалба нах, бакъ дац шуна стаг Ӏибадаташ дарций, молла хиларций дикане кхочуш ву боху. Стаг дикане кхачош верг ши хӀума ду шуна: дог, мотт. Дог, мотт нисбой вай, стаг дикане кхочуш ву шуна. Цундела فسعادة الإنسان, стеган ирсе дахар, ورفعته في الدنيا والآخرة, дуьненахь, эхартахь и стаг урхалле кхачар, лакхарчу дарже кхачар, بإصلاح اللسان والقلب. Дог, мотт нислой, тӀаккха кхочуш ву-кх иза лакхарчу дарже дуьненахь, бусалба нахана юккъехь, эхартахь. Цундела, أيها المسلمون, лераме вежарий, лераме бусалба нах, оцу АллахӀ Деле доьху вай, боккъала вешан мотт, вешан дог АллахӀ реза волчу кепара Дала дӀанисдойла вай. АллахӀ Дала оцу матта тӀехула, оцу даг чу хӀума дарах вониг Дела реза воцуш долу Дала лардойла вай. ЧӀогӀа коьрта хӀума ду шуна иза. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.